Ég heiti Rúna Vala Þorgrímsdóttir. Ég ólst upp í Vesturbænum, Reykjavík, en ég búin að búa í miðbænum í 15 ár. Ég örvhent, en ég spila rétthent. Ég bassaleikari. Ég hluti að ritma dúóinu, Hjarta hljómsveitarinnar. Ég syng líka stundum. Ég með klassískan söng á bakgrunn. Ég fór á rokkbúðir hjá Stelpur Rokka fyrir 18 ára og eldri. Fyrir 4 árum held ég að verða. Og ákvað að skrá mig á bassa því ég hafði aldrei spilað á bassa. Og var bara svona rosalega hrifin af hljóðfærinu og bara hvernig leið þegar ég var með bassann. Mér fannst hann svo ótrúlega valdeflandi og mér fannst það svo skemmtilegt að ég fór aftur næsta sumar eftir það og þá bara var ekki aftur snúið. Ég spila á ukulele og píanó og syng í kór og í kennslu og spila á ukulele og píanó í kennslu líka. Bjölli með mánuðinum mínum sem á sig samt sjálfur í stjórn Fáunar sem félag áhugafólks gerjun, aðallega bjór, en ýmislegt fleira. Og Bjölli, hann var eitthvað kvart yfir að listin vantaði bassaleikara og trommuleikara. Og Þórnir, maðurinn minn, hann sagði bara: "Heyrðu, Vala getur spilað." Svo kom hann heim og svo sagði hann: "Heyrðu, Vala, þú ert komin í meðalhljómsveit." Og ég bara: "Já, ok, fínt." Ég hafði ekkert hlustað á listir áður en að ég gekk í hljómsveitina. Ég hafði aldrei að einhverjum marki hlustað á meðal áður en að ég gekk í hljómsveitina. Og mér fannst hún mjög hávær fyrst. Hún það alveg ennþá, en ég nota heyrnartappa til þess að skemma heyrnina en kann miklu meira með það. Og eftir að ég gekk í hljómsveitina þá kannski sækist ekkert mikið í metal tónlist en kann miklu meira að meta músíkina. Já, algjörlega. Strákarnir alltaf að hvetja mig til að skálda eitthvað sjálf í bassalínuna og ef ég með hugmyndir og aðlaglínu, bassalínu eða texta þá hvetja þau mig til að koma með. Þegar ég hlusta á tónlist eða heyri tónlist, núna eftir ég byrjaði að læra bassann og spila á, þá heyri ég alltaf bassann. Þannig að sama hver að spila eða hvað hljómsveit eða hvað, þá heyri ég þessa bassalínu sem að ég fíla og ég bara hætti að gera það sem ég að gera og bara fer að hlusta og hreyfa mig með tónlistinu og svona. Þannig að bara góðar bassalínur eru áhrifavaldar á mig að halda áfram og svona innblástur. En það aðalega konur sem spila á bassa sem hafa áhrif á mig að vilja halda áfram að spila á bassa. Og það eitt nafn sem ég fann sem Carol Kay held ég að maður byrja það fram. Þannig að ef maður googlar Carol Key þá fær maður upp fullt af línum sem maður þekkir. Þannig að hún allavega svona innblástur. Stelpur Rokka eru samtök sem miða því að valdefla stelpur og hinsegin ungmenni. Sem sagt cis-stelpur og trans-stelpur og trans-stráka og kynsegin og hinsegin ungmenni. Og 18 ára pluss einu sinni á ári. Og þær haldnar rokkbúðir á sumrin. Og það eru 13 til 16 og 10 til 12 ára og 18 ára eldri, sem ég segi. Og þar gefst þeim vettvangur til þess að læra
hljóðfæri, spila saman í hljómsveitum, hafa læti, taka pláss og skapa, fara á alls konar smiðjur, til dæmis grálsmiðju, sjálfsvarnarsmiðju, textasmiðju, mótmælasmiðju, alls konar í gangi. Syndasmiðju, til dæmis hefur verið og svona fetalasmiðja, alls konar. Þannig að þetta er hópur sko tónlistarkvenna aðalega, en líka bara fólk sem hefur áhuga á að valdefla hópa, jaðarhópa. Við erum sérstaklega núna að einblína á innflytjenda og hópa sem að hafa minni færri tækifæri og ekki jafn mikið svona, veit ekki jafn mikið kannski hvað er í boði og pössum alltaf að sé gott aðgengi fyrir fólk í til dæmis hjólastólum og sem var með að ganga upp tröppur og slíkt. Og við vorum að opna tónlistarmiðstöð í Breiðholti og það verður alls konar í boði þar. Þannig að það er hægt að fara á stelpurokka.is. Já og nei, þetta er ekki beint þannig að maður sé bara að kenna eða ekki kenna. Maður býður sig fram í alls konar verkefni. Ég var síðasta sumar, ég og systir mín vorum að róta. Við sem sagt færðum til græjur og héldum utanum og pössuðum allt væri til og ekkert vantaði. Og við vorum, og ég var í hljómsveitastjórn. Þá sér maður ákveðna hljómsveit bara yfir þessa viku eða 5 daga sem ég var. Og hélt eina smiðju. Þannig að, já, ég er virk í þessu starfi. Ég er mikið búin að velta þessari spurningu fyrir mér. Ég náttúrulega ekki í hljómsveitinni til að kenna niður alltaf rockurum. En það er svona sem mér dettur í hug kannski er að krakkar eru kannski móttækilegri fyrir að læra. Sumir svona miðaldra rockar eru kannski svolítið svona fastir sínum vana, við vinnjum vanans og er ekkert endilega til í að læra eitthvað nýtt. Já, ég var í hljómsveit sem heitir Mýrútin 2005. Spilaði á hljómborð og söng bakrættir. Síðan fór ég í svona hjástelpurokka. Hún hét Fljóðgátt og svo eftir seinni kvennarokksbúðirnar þá stofnuðum við hljómsveitina Mjamabandi og við þekkjumst allar sem erum í því bandi og stefnan er alltaf að gera eitthvað. Og svo, það er svolítið fyndið, að dóttir mín var að byrja að læra að spila klarinett. Ég er að kenna kallinum að spila á píanó og hann spilaði á klarinett þegar hann var yngri. Systir mín spilar á hitt og þetta. Frændi minn, systursonar minn spilar á gítar og ég á bassa og ukulele og píanó og eitthvað. Og við búum öll í húsi sem er númer 8 við okkar götu. Þannig að við ákváðum að stofna hljóðsveitina til allra 8 með tölustafnum 8. Þetta er hún Tobba. Þetta er 5 strengja bassi frá Tobias. Venjulegur bassi er 4 strengja. Það er þessi hann er dýpstur, hann er E eða H, eins og klassíska fólki segir. Vegna þess að strákarnir í listir, þeir vilja svolítið fara djúpt. Ég kann líka rosa vel við að hún, Tobba, hún sé rauð. Og fallegt að þetta skiptir líka máli. En hinn bassinn minn er hann er eiginlega samt alltaf uppáhaldið mitt. Hann hentar mér svo vel. Svo stærðin og það. Það er Yamaha og hann er með 4 strengi. Og svona viðarlitaður, mjög fallegur. Mér hefur bara fundist rosa gaman að fá að spila með listir. Og það hefur svolítið hent mér út í bæði djúpu lögin að bara actually gera eitthvað með þetta bassadót. Og mér hefur lengi langað til að spila í hljómsveit sem er virk. Og líka ýtt mér út í svona afkima tónlistar sem ég er ekki vön að spila með. Og